El libro está en la parte superior de la pila. The book is at the top of the stack. Se detuvo en el medio del camino. He stopped in the middle of the road. La moneda rodó hasta el fondo de la colina. The coin rolled to the bottom of the hill. Comenzó a leer desde el principio del capítulo. She started reading from the beginning of the chapter. La base de la torre es muy amplia. The base of the tower is very wide. Hay una grieta en el costado del jarrón. There's a crack on the side of the vase. Se encontraron al final del puente. They met at the end of the bridge. Coloca la estrella en la parte superior del árbol de Navidad. Place the star at the top of the Christmas tree. El banco está en el medio del parque. The bench is in the middle of the park. El tesoro está enterrado en el fondo del mar. The treasure is buried at the bottom of the sea. La historia se pone interesante al principio. The story gets interesting at the beginning. La base de la escalera necesita estar firme. The ladder's base needs to be steady. Un pájaro está sentado en el costado del edificio. A bird is sitting on the side of the building. Esperamos al final de la fila. We waited at the end of the line. El sol brillaba en la cima de la montaña. The sun was shining at the top of the mountain. Hay una fuente en el centro de la plaza. There's a fountain in the middle of the square. La llave cayó al fondo del cajón. The key fell to the bottom of the drawer. Comenzó la lección desde el principio. He began the lesson from the very beginning. La base de la estructura está hecha de concreto. The structure's base is made of concrete. Hay una pequeña marca en el costado del libro. There's a small mark on the side of the book. Llegamos al final del viaje al atardecer. We reached the end of the journey at sunset. Una bandera ondeaba en la parte superior del mástil. A flag was waving at the top of the pole. El parque infantil está en el centro del vecindario. The playground is in the middle of the neighborhood. El submarino exploró el fondo del océano. The submarine explored the bottom of the ocean. La introducción está al principio del informe. The introduction is at the beginning of the report. La base del pastel es de chocolate. The base of the cake is chocolate. El gato está escondido en el costado del sofá. The cat is hiding on the side of the sofa. La historia termina con un giro al final. The story ends with a twist at the end. Subimos a la cima de la torre para ver la vista. We climbed to the top of the tower to see the view. La fuente está ubicada en el centro del jardín. The fountain is located in the middle of the garden. La moneda estaba atascada en el fondo del frasco. The coin was stuck at the bottom of the jar. La película es emocionante desde el principio. The movie is exciting right from the beginning. La base de la estatua está hecha de mármol. The base of the statue is made of marble. Hay una pintura en el costado del edificio. There's a painting on the side of the building. Encontramos una pista oculta al final del libro. We found a hidden clue at the end of the book. La bandera ondeaba alto en la cima del castillo. The flag flew high at the top of the castle. El café está ubicado en el medio de la calle. The cafe is located in the middle of the street. La roca se hundió en el fondo del lago. The rock sank to the bottom of the lake. Escribió su nombre al principio de la carta. She wrote her name at the beginning of the letter. La base de la pirámide es perfectamente cuadrada. The base of the pyramid is perfectly square. La abolladura está en el costado del coche.
The dent is on the side of the car. Nos despedimos al final del día. We said our goodbyes at the end of the day. La estrella brillaba intensamente en la parte superior del árbol. The star shone brightly at the top of the tree. Hay un parque infantil en el centro del complejo. There's a playground in the middle of the complex. El anillo se perdió en el fondo de la bolsa. The ring was lost at the bottom of the bag. Las instrucciones están al principio del manual. The instructions are at the beginning of the manual. La base de la lámpara es muy pesada. The base of the lamp is very heavy. El rasguño está en el costado de la laptop. The scratch is on the side of the laptop. Llegamos al final del concierto justo a tiempo. We arrived at the end of the concert just in time. El cofre del tesoro fue encontrado en la cima de la colina. The treasure chest was found at the top of the hill. Hay una hermosa fuente en el medio de la plaza. There's a beautiful fountain in the middle of the square. El ancla alcanzó el fondo del mar. The anchor reached the bottom of the sea. El discurso fue impactante desde el principio. The speech was impactful from the beginning. La base de la escultura está hecha de madera. The base of the sculpture is made of wood. Hay una pequeña abolladura en el costado del refrigerador. There's a small dent on the side of the refrigerator. El viaje terminó en el extremo del valle. The journey ended at the far end of the valley. Los excursionistas se detuvieron a descansar en la cima de la cresta. The hikers stopped to rest at the top of the ridge. Un gran árbol se encuentra en el centro del campo. A large tree stands in the middle of the field. La perla estaba escondida en el fondo de la ostra. The pearl was hidden at the bottom of the oyster. Firmó su nombre al principio del acuerdo. He signed his name at the beginning of the agreement. La base de la torre fue reforzada para mayor estabilidad. The base of the tower was reinforced for stability. Una pintura cuelga en el costado de la pared. A painting hangs on the side of the wall. Llegamos al final de la calle y giramos a la izquierda. We reached the end of the street and turned left. El castillo se encuentra majestuoso en la cima de la colina. The castle sits majestically at the top of the hill. Los niños jugaron en el centro del patio de recreo. The kids played in the middle of the playground. La moneda descansaba en el fondo del frasco. The coin rested at the bottom of the jar. La introducción viene al principio del libro. The introduction comes at the beginning of the book. La base del pastel es una capa de bizcocho. The cake's base is a layer of sponge. Hay un rasguño en el costado de la pantalla de la laptop. There's a scratch on the side of the laptop screen. Salimos del parque al final del día. We left the park at the end of the day. La vista desde la cima de la torre es impresionante. The view from the top of the tower is breathtaking. Un pequeño estanque está ubicado en el medio del jardín. A small pond is located in the middle of the garden. La pesada roca se hundió hasta el fondo de la piscina. The heavy rock sank to the bottom of the pool. El maestro comenzó la conferencia desde el principio. The teacher started the lecture from the beginning. La base de la mesa está tambaleante y necesita ser reparada. The base of the table is wobbly and needs fixing. Hay una astabandera en el costado del edificio. There's a flagpole on the side of the building. El maratón terminó al final del largo sendero. The marathon ended at the end of the long trail. Un telescopio fue colocado en la cima de la montaña. A telescope was placed at the top of the mountain.
La escultura fue exhibida en el centro del salón. The sculpture was displayed in the middle of the hall. La llave estaba escondida en el fondo de la caja. The key was hidden at the bottom of the box. El prólogo está al principio de la novela. The prologue is at the very beginning of the novel. La base de la estructura estaba hecha de materiales duraderos. The structure's base was made of durable materials. Una sombra cayó en el costado de la pintura. A shadow fell on the side of the painting. Llegamos al final del viaje cuando el sol se puso. We arrived at the end of the journey as the sun set. Los escaladores celebraron en la cima del pico. The climbers celebrated at the top of the peak. Se erigió una estatua en el centro de la plaza. A statue was erected in the middle of the plaza. La pluma se asentó en el fondo de la fuente. The feathers settled at the bottom of the fountain. El capítulo comienza al principio de la historia. The chapter starts at the very beginning of the story. La base de la escalera estaba desnivelada y necesitaba ajuste. The base of the ladder was uneven and needed adjustment. Un pájaro se posó en el costado de la cerca. A bird perched on the side of the fence. La obra terminó con aplausos al final. The play ended with applause at the very end. Una bandera ondeaba orgullosamente en la cima del mástil. A flag waved proudly at the top of the mast. El senador fue colocado en el centro del patio. The gazebo was placed in the middle of the yard. La moneda cayó al fondo del pozo. The coin dropped to the bottom of the well. La línea de tiempo comienza al principio del siglo. The timeline begins at the very beginning of the century. La base del pastel fue decorada con fruta fresca. The cake's base was decorated with fresh fruit. Una nota estaba pegada en el costado de la puerta. A note was taped to the side of the door. Vimos un arco iris al final de la tormenta. We saw a rainbow at the end of the storm. La bandera en la cima del mástil estaba rota. The flag at the top of the pole was torn. La fuente está ubicada en el centro de la rotonda. The fountain is located in the middle of the roundabout. La pelota rodó hasta el fondo de las escaleras. The ball rolled to the bottom of the stairs. La línea de tiempo comienza al principio del siglo. The timeline starts at the beginning of the century. La base de la lámpara estaba hecha de metal pulido. The base of the lamp was made of polished metal. Una grieta apareció en el costado del espejo. A crack appeared on the side of the mirror. La película terminó con un giro sorprendente al final. The movie ended with a surprising twist at the end. Un telescopio fue montado en la cima del observatorio. A telescope was mounted at the top of the observatory. El banco del parque está ubicado en el medio del sendero. The park bench is located in the middle of the trail. La canica se hundió hasta el fondo del acuario. The marble sank to the bottom of the fish tank. El discurso comenzó con una cita al principio. The speech began with a quote at the beginning. La base del cohete está asegurada antes del lanzamiento. The base of the rocket is secured before launch. Una casita para pájaros está colgada en el costado del árbol. A birdhouse is hanging on the side of the tree. Esperamos hasta el final del espectáculo para irnos. We waited until the very end of the show to leave. Un escalador estaba en la cima del acantilado. A climber stood at the top of the cliff. Un jardín crece en el medio del patio. A garden grows in the middle of the courtyard.
La piedra descansaba en el fondo del lago. The stone rested at the bottom of the lake. El proyecto fue delineado al principio de la reunión. The project was outlined at the beginning of the meeting. La base de la pirámide estaba perfectamente alineada. The base of the pyramid was perfectly aligned. Hay una pequeña mancha en el costado del sofá. There's a small stain on the side of the sofa. La celebración terminó con fuegos artificiales al final. The celebration ended with fireworks at the end. Un excursionista se detuvo en la cima del sendero para descansar. A hiker paused at the top of the trail to rest. La fuente en el centro de la plaza es famosa. The fountain in the middle of the plaza is famous. El guijarro cayó al fondo de la piscina. The pebble dropped to the bottom of the pool. La novela comienza con una escena emocionante al principio. The novel begins with a thrilling scene at the beginning. La base del puente soporta cargas pesadas. The base of the bridge supports heavy loads. Una grieta corre a lo largo del costado de la mesa. A crack runs along the side of the table. El concierto terminó con una ovación de pie al final. The concert ended with a standing ovation at the end. Una estrella brillante brillaba en la cima del árbol de Navidad. A bright star shone at the top of the Christmas tree. Una fuente se encuentra en el centro de la plaza redonda. A fountain stands in the middle of the round plaza. El ancla descansaba en el fondo de la bahía. The anchor lay at the bottom of the bay. La introducción está al principio del informe. The introduction is at the very beginning of the report. La base del pastel estaba perfectamente nivelada. The cake's base was perfectly level. La abolladura es claramente visible en el costado del coche. The dent is clearly visible on the side of the car. La carrera terminó con vítores al final. The race ended with cheers at the very end. Un escalador alcanzó la cima de la montaña helada. A climber reached the top of the icy mountain. La estatua está colocada en el centro de la plaza principal. The statue is placed in the middle of the main square. El anillo perdido fue encontrado en el fondo del cajón. The lost ring was found at the bottom of the drawer. El viaje comienza en el principio del río. The journey begins at the very beginning of the river. La base de la torre estaba cubierta de hiedra. The tower's base was covered in ivy. Hay un rasguño en el costado de la funda del teléfono. There's a scratch on the side of the phone case. La feria terminó con un desfile colorido al final. The fair ended with a colorful parade at the end. El escalador se paró triunfante en la cima de la cumbre. The climber stood triumphant at the top of the summit. El monumento fue erigido en el centro del parque. The monument was erected in the middle of the park. La pelota se hundió lentamente hasta el fondo del estanque. The ball sank slowly to the bottom of the pond. Las instrucciones están al principio de la guía. The instructions are at the very beginning of the guide. La base del puente fue diseñada para resistir terremotos. The bridge's base was designed to withstand earthquakes. El diseño fue tallado en el costado del cofre. The design was carved on the side of the chest. La ceremonia de boda concluyó al final del pasillo. The wedding ceremony concluded at the end of the aisle. La linterna fue colocada en la cima de la torre. The lantern was placed at the top of the tower. Los bancos están ubicados en el centro del parque. The benches are located in the middle of the park.
La moneda se asentó en el fondo de la fuente. The coin settled at the bottom of the fountain. La línea de tiempo comienza al principio de la cronología. The timeline begins at the beginning of the timeline. La base de la silla está hecha de madera resistente. The base of the chair is made of sturdy wood. Una mancha apareció en el costado del vaso. A smudge appeared on the side of the glass. El viaje terminó al final del camino polvoriento. The journey ended at the end of the dusty road. Un excursionista admiró la vista desde la cima de la cresta. A hiker admired the view from the top of the ridge. Un senador se encuentra en el centro del jardín botánico. A gazebo stands in the middle of the botanical garden. El buzo exploró el fondo del arrecife. The scuba diver explored the bottom of the reef. La introducción establece el tono al principio del libro. The introduction sets the tone at the beginning of the book. La base del soporte del micrófono es ajustable. The base of the microphone stand is adjustable. Hay un rasguño en el costado del teléfono nuevo. There's a scratch on the side of the new phone. La actuación terminó con aplausos al final. The performance ended with applause at the end. Un escalador se paró en la cima de la cordillera. A climber stood at the top of the mountain range. Un pequeño estanque está ubicado en el centro del bosque. A small pond is located in the middle of the forest. El peso tiró de la cuerda hasta el fondo del cañón. The weight pulled the rope to the bottom of the canyon. La historia da un giro al principio del tercer capítulo. The story takes a turn at the beginning of the third chapter. La base de la lámpara estaba decorada con diseños intrincados. The lamp's base was decorated with intricate designs. Hay una abolladura en el costado de la caja de metal. There's a dent on the side of the metal box. El evento concluyó al final del programa. The event concluded at the very end of the schedule. La estrella parecía más brillante en la cima del cielo nocturno. The star appeared brighter at the top of the night sky. Una fuente de agua está ubicada en el centro de la plaza. A water fountain is located in the middle of the square. El ancla descansaba en el fondo del puerto. The anchor rested at the bottom of the harbor. La película comienza con una escena dramática al principio. The movie starts with a dramatic scene at the beginning. La base del muro fue reforzada por seguridad. The base of the wall was reinforced for safety. Hay graffiti en el costado del edificio antiguo. There's graffiti on the side of the old building. El concierto terminó con fuegos artificiales al final. The concert ended with fireworks at the very end. El escalador plantó una bandera en la cima del pico. The climber planted a flag at the top of the peak. El área de picnic está en el centro del parque. The picnic area is in the middle of the park. La llave cayó al fondo del río. The key fell to the bottom of the river. La línea de tiempo está detallada desde el principio del siglo. The timeline is detailed from the beginning of the century. La base del candelabro está bellamente elaborada. The base of the candle holder is beautifully crafted. Una calcomanía está pegada en el costado de la maleta. A sticker is attached to the side of the suitcase. La reunión concluyó al final de la jornada laboral. The meeting concluded at the very end of the workday. La luz del sol alcanzó primero la cima de la aguja. The sunlight hit the top of the spire first. Una estatua fue construida en el centro de la plaza. A statue was built in the middle of the square. El buzo llegó al fondo de la cueva submarina.
The diver reached the bottom of the underwater cave. La presentación comienza al principio de la conferencia. The presentation begins at the very beginning of the conference. La base de la estructura fue repintada para coincidir con las paredes. The structure's base was repainted to match the walls. Una grieta corre a lo largo del costado de la maceta de cerámica. A crack runs along the side of the ceramic pot. El desfile terminó con un espectáculo espectacular al final. The parade ended with a spectacular display at the end. El observatorio está ubicado en la cima de la colina. The observatory is located at the top of the hill. El patio de juegos está en el centro del complejo habitacional. The playground is in the middle of the housing complex. La pelota rodó hasta el fondo de la pendiente. The ball rolled to the bottom of the slope. El prólogo aparece al principio de la novela. The prologue appears at the very beginning of the novel. La base del puente fue reforzada para mayor durabilidad. The bridge's base was strengthened for durability. Un adhesivo está pegado en el costado de la puerta del coche. A decal is stuck to the side of the car door. El evento concluyó al final del largo día. The event concluded at the end of the long day. La luz en la cima del faro era visible a kilómetros. The light at the top of the lighthouse was visible for miles. Un estanque está tranquilamente en el centro del parque. A pond sits peacefully in the middle of the park. El guijarro cayó al fondo del pozo. The pebble fell to the bottom of the well. El libro comienza con una cita inspiradora al principio. The book begins with an inspiring quote at the beginning. La base de la estatua fue limpiada a fondo. The base of the statue was cleaned thoroughly. Hay una pequeña grieta en el costado de la taza de porcelana. There's a small crack on the side of the porcelain mug. El evento terminó con vítores al final de la competencia. The event ended with cheers at the end of the competition. Los excursionistas se detuvieron a descansar en la cima de la colina. The hikers paused to rest at the top of the hill. El parterre está ubicado en el centro del patio trasero. The flower bed is located in the middle of the backyard. El buzo recuperó el objeto del fondo del mar. The diver retrieved the item from the bottom of the sea. La narración comienza al principio del capítulo. The narration starts at the beginning of the chapter. La base de los cimientos fue reforzada con acero. The base of the foundation was reinforced with steel. Hay una abolladura visible en el costado de la caja de metal. There's a dent visible on the side of the metal box. El espectáculo de fuegos artificiales concluyó al final del festival. The fireworks display concluded at the end of the festival. La estrella en la cima del árbol de Navidad brillaba intensamente. The star at the top of the Christmas tree sparkled brightly. Un pequeño jardín está en el centro de la plaza. A small garden lies in the middle of the square. El ancla se asentó en el fondo del lago. The anchor settled at the bottom of the lake. El discurso fue cautivador desde el principio. The speech was captivating from the very beginning. La base del puente está construida para soportar corrientes fuertes. The base of the bridge is built to withstand strong currents. Una grieta bajaba por el costado del plato de cerámica. A crack ran down the side of the ceramic plate. El maratón terminó al final del sendero panorámico. The marathon finished at the end of the scenic trail. Los escaladores plantaron su bandera en la cima de la cumbre. The climbers planted their flag at the top of the summit. El monumento está ubicado en el centro de la plaza.
The memorial is located in the middle of the plaza. El anillo fue descubierto en el fondo de la caja de joyas. The ring was discovered at the bottom of the jewelry box. La película comienza con una escena intensa al principio. The movie opens with an intense scene at the beginning. La base del poste estaba asegurada firmemente. The base of the pole was securely fastened. Hay un pequeño rasguño en el costado del espejo. There's a small scratch on the side of the mirror. El desfile terminó con un gran final al final. The parade ended with a grand finale at the end. El mirador está en la cima de la montaña. The lookout point is at the top of the mountain. El patio de juegos está situado en el centro del área residencial. The playground is situated in the middle of the residential area. La moneda de oro fue encontrada en el fondo del cofre del tesoro. The gold coin was found at the bottom of the treasure chest. La línea de tiempo cubre eventos desde el principio. The timeline covers events from the very beginning. La base del monumento fue tallada con inscripciones. The base of the monument was carved with inscriptions. Hay una abolladura en el costado del refrigerador nuevo. There's a dent on the side of the new refrigerator. El concierto concluyó al final de la noche. The concert concluded at the end of the evening. Un telescopio fue instalado en la cima del observatorio. A telescope was installed at the top of the observatory. La estatua está colocada justo en el centro de la fuente. The statue is placed right in the middle of the fountain. El ancla estaba atascada en el fondo del océano. The anchor was stuck at the bottom of the ocean floor. La introducción establece el escenario al principio. The introduction sets the stage at the very beginning. La base del puente sostiene toda la estructura. The base of the bridge supports the entire structure. Una marca quedó en el costado de la caja de madera. A mark was left on the side of the wooden box. La ceremonia terminó con aplausos al final. The ceremony ended with applause at the very end. Un escalador admiró la vista desde la cima del pico. A climber admired the view from the top of the peak. El jardín está ubicado en el centro del patio. The garden is located in the middle of the courtyard. El buzo encontró una perla en el fondo del mar. The diver found a pearl at the bottom of the sea. La historia comienza al principio del viaje. The story starts at the very beginning of the journey. La base de la estructura fue construida para durar décadas. The structure's base was built to last decades. Hay una mancha en el costado del marco de la foto. There's a smudge on the side of the picture frame. El asta bandera era visible desde la cima de la colina. The flagpole was visible from the top of the hill. Una hermosa fuente está ubicada en el centro del parque. A beautiful fountain is located in the middle of the park. La canica descansaba en el fondo del frasco de vidrio. The marble rested at the bottom of the glass jar. La línea de tiempo describe eventos clave desde el principio. The timeline outlines key events from the beginning. La base de la escultura estaba cubierta de musgo. The base of the sculpture was covered in moss. Hay una abolladura visible en el costado del panel de metal. There's a visible dent on the side of the metal panel. El maratón concluyó al final del largo camino. The marathon concluded at the end of the long path. Los escaladores celebraron su éxito en la cima de la montaña. The climbers celebrated their success at the top of the mountain. Los bancos fueron colocados en el centro de la plaza del pueblo. The benches were placed in the middle of the town square. El anillo cayó al fondo de la caja de joyas. The ring fell to the bottom of the jewelry box.
La novela presenta a los personajes principales al principio. The novel introduces the main characters at the beginning. La base de la escalera estaba colocada en terreno firme. The base of the ladder was positioned on solid ground. Una grieta apareció en el costado del muro de piedra. A crack appeared on the side of the stone wall. La actuación terminó con una ovación de pie al final. The performance ended with a standing ovation at the end. Una bandera fue izada en la cima del fuerte. A flag was raised at the top of the fort. Un estanque está tranquilamente en el centro del prado. A pond sits quietly in the middle of the meadow. El ancla descansaba firmemente en el fondo de la bahía. The anchor rested firmly at the bottom of the bay. La presentación comenzó con fuerza al principio. The presentation started strong at the very beginning. La base de la estatua está grabada con una dedicatoria. The base of the statue is engraved with a dedication. Hay una marca en el costado del banco de madera. There's a mark on the side of the wooden bench. El evento terminó con fuegos artificiales al final. The event ended with fireworks at the very end. La luz del sol iluminó la cima de la aguja de la catedral. The sunlight illuminated the top of the cathedral spire. Una escultura fue colocada en el centro del salón del museo. A sculpture was placed in the middle of the museum hall. El buzo exploró el fondo de la fosa submarina. The diver explored the bottom of the underwater trench. La introducción aparece al principio del manual. The introduction appears at the very beginning of the manual. La base del puente fue construida para soportar vehículos pesados. The bridge's base was built to support heavy vehicles. Una calcomanía fue colocada en el costado del contenedor de envío. A sticker was placed on the side of the shipping container. El concierto concluyó al final del gran final. The concert concluded at the end of the grand finale. Los excursionistas se detuvieron a descansar en la cima de la cresta. The hikers stopped to rest at the top of the ridge. Una fuente rocía agua en el centro del patio. A fountain sprays water in the middle of the courtyard. La gema fue encontrada en el fondo de la cueva. The gemstone was found at the bottom of the cave. El prólogo establece el tono al principio de la historia. The prologue sets the tone at the very beginning of the story. La base de la lámpara estaba decorada con tallados intrincados. The lamp's base was decorated with intricate carvings. Una mancha apareció en el costado de la puerta de vidrio. A smudge appeared on the side of the glass door. El desfile terminó con un espectáculo espectacular al final. The parade ended with a spectacular display at the very end. La bandera ondeaba con orgullo en la cima del castillo. The flag flew proudly at the top of the castle. El jardín está ubicado en el centro del centro comunitario. The garden is located in the middle of the community center. El guijarro se hundió lentamente hasta el fondo del estanque. The pebble sank slowly to the bottom of the pond. La película comienza con una escena dramática al principio. The movie begins with a dramatic scene at the beginning. La base de la plataforma fue construida con materiales duraderos. The base of the platform was constructed with durable materials. Hay una abolladura notable en el costado del camión de carga. There's a noticeable dent on the side of the cargo truck. La carrera concluyó al final del sendero panorámico. The race concluded at the end of the scenic trail. Un telescopio fue instalado en la cima del mirador. A telescope was set up at the top of the observation deck. El monumento se encuentra solemnemente en el centro del parque.
The memorial stands solemnly in the middle of the park. La cuerda descansaba en el fondo del cañón tras la caída. The rope rested at the bottom of the canyon after the fall. La narrativa comienza al principio de la vida del protagonista. The narrative starts at the very beginning of the protagonist's life. La base del pastel estaba perfectamente nivelada y lista para la decoración. The cake's base was perfectly even and ready for decoration. Los escaladores se pararon en la cima del pico, disfrutando de la vista. The climbers stood at the top of the peak, taking in the view. Una fuente está elegantemente ubicada en el centro del patio. A fountain sits elegantly in the middle of the courtyard. El pesado cofre descansaba en el fondo del casco del barco. The heavy chest rested at the bottom of the ship's hull. El prólogo introduce el tema al principio del libro. The prologue introduces the theme at the very beginning of the book. La base de la turbina eólica fue reforzada para mayor estabilidad. The base of the wind turbine was reinforced for stability. Hay una grieta que corre a lo largo del costado de la maceta de cerámica. There's a crack running along the side of the ceramic pot. La ceremonia terminó con un discurso emotivo al final. The ceremony ended with a heartfelt speech at the very end. La vista desde la cima de la colina era impresionante al amanecer. The view from the top of the hill was breathtaking at sunrise. Un pequeño estanque está ubicado en el centro de la reserva natural. A small pond is located in the middle of the nature reserve. El ancla se asentó firmemente en el fondo del puerto. The anchor settled firmly at the bottom of the harbor. El capítulo comienza con un evento misterioso al principio. The chapter begins with a mysterious event at the beginning. La base de la estatua fue restaurada después de años de daño climático. The base of the statue was restored after years of weather damage. Una calcomanía se está despegando del costado de la caja vieja. A sticker is peeling off the side of the old box. La actuación terminó con aplausos estruendosos al final. The performance ended with thunderous applause at the end. Los excursionistas se reunieron en la cima de la cresta para tomar fotos. The hikers gathered at the top of the ridge to take photos. El banco fue colocado en el centro del jardín para relajarse. The bench was placed in the middle of the garden for relaxation. El tesoro estaba escondido en el fondo del antiguo pozo. The treasure was hidden at the bottom of the ancient well. La narrativa se desarrolla desde el principio de la búsqueda del héroe. The narrative unfolds from the very beginning of the hero's quest. La base de la columna estaba intrincadamente diseñada. The base of the column was intricately designed. Hay una abolladura visible en el costado de la puerta del coche. There's a visible dent on the side of the car door. La celebración concluyó con fuegos artificiales al final. The celebration concluded with fireworks at the very end. El asta bandera en la cima del edificio escolar fue recién pintada. The flagpole at the top of the school building was freshly painted. Una fuente de agua fue instalada en el centro de la plaza del pueblo. A water feature was installed in the middle of the town plaza. La moneda fue recuperada del fondo de la fuente de los deseos. The coin was retrieved from the bottom of the wishing fountain. La introducción es cautivadora desde el principio. The introduction is captivating right from the beginning. La base de la torre fue reforzada para resistir vientos fuertes. The base of the tower was reinforced to withstand strong winds. Un rasguño apareció en el costado de la mesa antigua. A scratch appeared on the side of the antique table. El musical terminó con un gran final al final. The musical ended with a grand finale at the end. El telescopio fue posicionado perfectamente en la cima del observatorio. The telescope was positioned perfectly at the top of the observatory.
La estatua está ubicada en el centro de la plaza de la ciudad. The statue is located in the middle of the city square. El anillo fue descubierto en el fondo del cajón de las joyas. The ring was discovered at the bottom of the jewelry drawer. El viaje está descrito en detalle desde el principio. The journey is described in detail from the very beginning. La base de la lámpara fue reparada después de ser dañada. The lamp's base was repaired after being damaged. Una grieta se formó en el costado de la pared después del terremoto. A crack formed on the side of the wall after the earthquake. La exhibición terminó con una ovación de pie al final. The exhibition ended with a standing ovation at the very end. Los escaladores vitorearon en la cima de la cumbre después de alcanzarla. The climbers cheered at the top of the summit after reaching it. Una fuente fue construida en el centro del parque. A fountain was constructed in the middle of the park. El submarino exploró el fondo de la fosa oceánica. The submarine explored the bottom of the ocean trench. El libro comienza con un prólogo al principio. The book starts with a foreword at the very beginning. La base del molino de viento fue pintada de un rojo brillante. The base of the windmill was painted a bright red. Un astillado era visible en el costado del jarrón de porcelana. A chip was visible on the side of the porcelain vase. La obra terminó con una escena dramática al final. The play ended with a dramatic scene at the very end. Los escaladores saludaron desde la cima del alto acantilado. The climbers waved from the top of the tall cliff. Un jardín fue diseñado en el centro del espacio comunitario. A garden was designed in the middle of the community space. La moneda perdida fue recuperada del fondo de la piscina. The lost coin was recovered from the bottom of the pool. La trama se complica desde el principio de la película. The plot thickens right from the very beginning of the movie. La base del pedestal fue limpiada durante la restauración. The base of the pedestal was cleaned during the restoration. Una línea fue dibujada en el costado del mapa para indicar la ruta. A line was drawn on the side of the map to indicate the route. El carnaval terminó con un colorido desfile al final. The carnival ended with a colorful parade at the very end. Los escaladores levantaron las manos en victoria en la cima del acantilado. The climbers raised their hands in victory at the top of the cliff. El parque infantil está justo en el centro del vecindario. The playground sits right in the middle of the neighborhood. El ancla estaba enredada en el fondo del lecho marino. The anchor was tangled at the bottom of the seabed. El prólogo establece el tono maravillosamente al principio. The prologue sets the tone beautifully at the very beginning. La base del candelabro fue pulida hasta brillar. The base of the candle holder was polished to a shine. Una pequeña abolladura apareció en el costado de la puerta del refrigerador. A small dent appeared on the side of the refrigerator door. El concierto terminó con un gran bis al final. The concert ended with a grand encore at the very end. Los excursionistas se detuvieron en la cima de la colina para tomar una foto. The hikers paused at the top of the hill to take a photo. Un cenador fue construido en el centro del exuberante jardín. A gazebo was built in the middle of the lush garden. La pelota se hundió rápidamente hasta el fondo del río. The ball sank quickly to the bottom of the river. El capítulo comienza con una pregunta intrigante al principio. The chapter begins with an intriguing question at the beginning. La base del molino de viento fue reforzada con concreto. The base of the windmill was reinforced with concrete. Una mancha quedó en el costado de la pantalla de la tableta. A smudge was left on the side of the tablet screen. La celebración concluyó con un espectáculo deslumbrante al final.
The celebration concluded with a dazzling display at the end. Un mirador fue construido en la cima de la montaña. A lookout point was constructed at the top of the mountain. Una fuente de agua está situada en el centro del centro comercial. A water fountain is situated in the middle of the shopping mall. La perla fue encontrada en el fondo de la concha de la ostra. The pearl was found at the bottom of the oyster shell. La historia se desarrolla brillantemente desde el principio. The story unravels brilliantly from the very beginning. La base del poste fue pintada con colores vibrantes. The base of the pole was painted with vibrant colors. Una grieta se formó en el costado del frasco de cerámica. A crack formed on the side of the ceramic jar. El desfile terminó con un espectacular espectáculo de fuegos artificiales al final. The parade ended with a spectacular fireworks display at the end. Un telescopio fue instalado en la cima del mirador. A telescope was set up at the top of the observation deck. Una fuente se encuentra bellamente en el centro de la plaza del pueblo. A fountain sits beautifully in the middle of the town square. La gema fue recuperada del fondo de la cueva. The gemstone was retrieved from the bottom of the cave. La introducción de la novela cautiva a los lectores desde el principio. The novel's introduction captivates readers from the beginning. La base de la estatua fue tallada con detalles intrincados. The base of the statue was carved with intricate details. Un rasguño apareció en el costado del reloj antiguo. A scratch appeared on the side of the antique clock. El evento concluyó con un mensaje significativo al final. The event concluded with a meaningful message at the very end. Los escaladores tomaron un descanso en la cima del pico rocoso. The climbers took a break at the top of the rocky peak. Un pequeño jardín fue diseñado en el centro del patio. A small garden was designed in the middle of the patio. El buzo encontró un cofre del tesoro en el fondo de la laguna. The diver found a treasure chest at the bottom of the lagoon. La línea de tiempo fluye perfectamente desde el principio. The timeline flows seamlessly from the very beginning. La base de la lámpara estaba lastrada para mayor estabilidad. The lamp's base was weighted for extra stability. Una grieta apareció en el costado del jarrón de arcilla después de secarse. A crack appeared on the side of the clay pot after drying. La historia terminó con un final abierto al final. The story ended with a cliffhanger at the very end. Los excursionistas alcanzaron la cima de la cumbre después de horas de escalada. The hikers reached the top of the summit after hours of climbing. Un estanque está serenamente en el centro del campo. A pond sits serenely in the middle of the countryside. La canica rodó hasta el fondo del plano inclinado. The marble rolled to the bottom of the inclined plane. La introducción es tanto atractiva como informativa al principio. The introduction is both engaging and informative at the beginning. La base de la columna estaba intrincadamente grabada. The base of the column was intricately engraved. Una mancha era visible en el costado del bolso de cuero. A stain was visible on the side of the leather bag. La actuación concluyó con un brillante solo al final. The performance concluded with a brilliant solo at the very end. Un escalador admiró el horizonte desde la cima de la cresta. A climber admired the horizon from the top of the ridge. Un elemento de agua fue añadido en el centro del jardín. A water feature was added in the middle of the garden. El artefacto fue recuperado del fondo del antiguo pozo.
The artifact was retrieved from the bottom of the ancient well. La historia cautiva a los lectores desde el principio de la serie. The story captivates readers from the very beginning of the series. La base de la fuente fue reparada para evitar fugas. The base of the fountain was repaired to prevent leaks.